بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou grander pou Allah, seli ki pe permet nou zwenn dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah. Nou temwagne ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Allah so serviter, e Allah so mesaze. Lemwa Ramadan, se enn mwa ki toutafe spesial. Enn mwa ki permet nou swegn nou linteryer. Mwa ki pe koze, avan tou, enn de bann lobzektif sa mwa la, se permet mwa devlop enn seri kiksoz ki tous sa parti kasiet de momem. Lafwa dernie, inshallah, lafwa dernie, alhamdulillah, nou ti gagn lokazion tous konsernan khushu', setadir partisipasion leker dan namaz. Se enn laspe toutafe interyer ki dimann ki mwa ek ou nou fer zefor pou konsolid sa laspe de namaz, ki dan nou namaz ena prezans de nou leker. Apart ki se enn mouvman lekor, ena osi enn prezans leker dan mo namaz. E sa, li vital, sitan inportan, se premie karakteristik ki Allah Taala fer konpran, ki li konsern sikse. قد أفلح المؤمنون, tre sertennman, bann momin inn fer sikse. Kisa bann la sa? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Bann ki dan zot namaz, ena khushu', ena limilite, konsantrasion, prezans leker. E azordi, inshallah, pou kelke 15 minit ki nou pou ansam, seki nou pou esey gete, se enn lot laspe de nou linteryer ki li vital, ki an permanans nou pou bizin pe fer nou rapel konsernan sa laspe la, se seki nou apel ikhlas, sinserite. Boukou parmi nou isi inn bizin inn ekout 25, 30 kozri konsernan ikhlas limem. Me an limem, ikhlas, li pa konsern gran diskour, li konsern linteryer. Linteryer. An gro, ikhlas, se fer kiksoz pou plezir Allah. Tou. Pran depi pli tipti kiksoz. Mo avans enn lapo banann depi lor sime, lobzektif, li bizin pou fer plezir Allah. Ziska pli gran, fer jihad, partisip dan ordonn lebien, anpes lemal, e evantielman, si bizin, mor lor sime la, avek enn sel lobzektif, pou plezir Allah. Nou gagn dan bann hadith otantik, enn hadith ki partikilierman inportan, ki revinn met an evidans linportans sa laspe ikhlas. Kot Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran trwa parmi bann premie dimoun ki ena pou rann kont zour Kiyamat. Trwa premie dimoun ki pou vini. Premie ladan, pou ena enn dimoun ki pou vini, Allah pou dimann li, "Be twa ki to'nn fer?" Li dir, "Ya Allah, to kone twa. Mo'nn shahid dan to sime. To'nn donn mwa kouraz, mo'nn lager, mo'nn fer jihad, mo'nn tom an martir dan to sime." Allah pou dir, "Non, li vre to'nn fer jihad, li vre to'nn partisip dan batay, me selman lobzektif, se pa pou fer mwa plezir, me pou dimoun dir to enn brav, to enn dimoun ki ena kouraz, to enn gran gerye." Efektivman, to'nn gagn li, to'nn shahid, par laswit, dimoun inn koz twa, dimoun inn fer konferans lor twa, dimoun inn ekrir liv lor twa, dimoun inn donn to nom a bann lari dan to landrwa kot to reste laba. Kot mwa pena nanye. Kot mwa pena nanye. Sa ki to ti rode, samem to'nn gagne. Kot mwa pena nanye. Allah donn lord bann farista, pran li, trenn li, zet li dan lanfer. Enn dimoun ki'nn mor kom shahid, retrouv li dan lanfer. Deziem dimoun ki pou vini, parey. Allah pou dir li, "Pou bann faver ki mo'nn donn twa, ki to'nn fer?" Li dir, "Ya Allah, to kone twa. To'nn donn mwa boukou faver, to'nn done, to'nn donn mwa lakonesans, mo'nn partaz lakonesans, mo'nn ekrir liv, mo'nn fer kozri dan bann masjid, mo'nn roul antie pei, mo'nn fer dimoun konpran to mesaz. Allah dir non. Li vre to'nn fer dawa, to'nn propaz lakonesans, me lobzektif, se pa pou fer mwa plezir. To'nn partaz lakonesans pou dimoun dir to enn gran alim, to enn gran savan, to elokan, to karismatik, to devoue. Efektivman, dan to vivan, dimoun ti konsider kouma enn gran savan, to'nn rod loner, to'nn gagn loner, to'nn gagn prestiz, to'nn gagn popilarite. Me kot mwa pena nanye pou twa. Sa ki to'nn rode, لكل امرئ ما نوى. Premie hadith dan Sahih Bukhari. إنما الأعمال بالنيات. Tou aksion depann de lintansion, e sakenn pou gagn sa ki li pe rode. Donk, to ti rod sa, to'nn gagn li, kot mwa pena nanye. Ala donn lot parey, bann Farisi, pran li, trenn li, zet li dan lanfer. Trwaziem ki pou vini, enn dimoun ki li, Allah pou dir li parey, pou tou bann faver ki mo'nn fer lor twa, ki to'nn fer an retour? Dir, Allah, to kone twa. Mwa, alhamdulillah, to'nn donn mwa larzan, mo'nn depans larzan, mo'nn ranz masjid, mo'nn sanz moket dan masjid, mo'nn sanz abazour dan masjid, mo'nn ranz orfelina, mo'nn finans li, mo'nn finans madrasa, mo'nn sponsor bann yatim, bann vev. Allah dir, wi, to'nn fer sa, me pou ki lobzektif to'nn fer sa? Pa pou fer mwa plezir. To'nn fer sa, to ti pe rod ki dimoun koz twa. To ti pe rod ki dimoun inpresione par twa. E efektivman, dimoun inn koz twa, dimoun dir, we, pran depi Souillac ziska Grand Baie, to ti popiler, dimoun ti konn twa, bien zenere. Kot mwa pena nanye. Parski to ti fer sa pou lizie dimoun, pou gagn popilarite, pou gagn loner, pou gagn prestiz, e samem to'nn gagne. To'nn gagne, parski to ti pe rode, to'nn gagne, kot mwa pena nanye. Allah dir, pran li, zet li dan lanfer. Trwa parmi bann dimoun ki fer bann aksion ki otman meritwar, jihad dan sime Allah, mor kom shahid. Deziem, partaz lakonesans, aprann ek partaz lakonesans. Trwaziem, depans dan sime Allah. Me touletrwa, se trwa aksion ki Shaitan inn polie touletrwa. Parski lintansion pa ti bon. Lintansion. Se sa ki santral. Dan enn aksion ki nou pe fer, nou bizin an permanans pe sirvey nou lintansion. Ramadan, kifer nou pe gard nou roza? Ziska lavey Eid, nou bizin pe vey nou lintansion. Se pou sa ki bann savan fer nou konpran, al-ikhlas haqiqatu din. Ikhlas, sinserite, samem realite din sa. Si nou ena ikhlas dan nou, nou ena din dan nou. Pena ikhlas, pena sinserite, mo kapav pe fer gran, gran aksion, gran, gran diskour, depans par, nou dir par santenn de milie dan sime Allah, li pa pou raport nanye. Parski baz, se ikhlas. E ikhlas, sinserite, se enn veritab jihad, sa kouma lot savan fer nou konpran. Se enn jihad pou gagn ikhlas dan mwa. Li demann enn lalit, li demann enn, an permanans, mo pe vey momem, mo pe vey mo leker. E enn gran savan fer konpran, li dir, ikhlas, se ki an permanans, mo bizin vey riya. Riya, se lizie dimoun, fer kiksoz pou lizie dimoun. Li dir, mo konbat riya par isi, li pous lot kote. Mo derasinn li lot kote, li pous lot kote. Ou vey riya dan ou namaz, ou resi gagn ikhlas dan namaz, ou vey li pous dan ou sadaka ki ou fer. Ou konbat riya dan sadaka, ou trouv li pous dan ou lektir Koran. Donk, an permanans, nou bizin pe fer ki tou nou aksion, li pou plezir Allah. Kouma mo'nn site dan verse, kouma Allah fer nou konpran dan Soura An'am, ki mo'nn dir dan lintrodiksion, dir, "Inna salati", an verite, mo namaz, "wa nusuki", mo bann sakrifis, "wa mahyaya", mo lavi, "wa mamati", mo lamor, "lillahi rabbil alamin". Li vinn zis, exklizivman zis pou Allah, Rabbul Alamin. La sharika lah, li napa okenn asosie. Wa bidhalika umirtu, e se sa ki mo finn gagn lord pou fer, wa ana awwalul muslimin, e mo parmi bann premie ki finn soumet Allah subhanahu wa ta'ala. Se fer nou konpran ki, par exanp, la, dan Ramadan, se enn lexersis, se enn, koumsi dir, enn lantrennman ki nou pe gagne pou kiltiv ikhlas. Nou aprann res fin lakoz Allah, res swaf lakoz Allah, manze lakoz Allah, bwar lakoz Allah, fer namaz lakoz Allah, fer nafil lakoz Allah, koze lakoz Allah, gard silans lakoz Allah, dormi lakoz Allah, repoze lakoz Allah, fer aktivite lakoz Allah, travay lakoz Allah, kot Allah vinn o sant de mo lavi. Sa ikhlas sa. Donk, koze, li fasil. Me selman pou gagn sa dan mwa, ki arive fer enn aksion zis pou rod plezir Allah e pa rod okenn form flatri, okenn form prestiz, okenn form popilarite, okenn form loner avek sa. E sirtou, rien, nanye avek bann kreatir, tou avek Kreater. E nou pou gagn bann lexanp ki nou ena touzour dan lavi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann ki otour de li, bann sahaba, avek zenerasion ki swiv li, bann tabi'in, nou gagn bann lexanp extraordiner ki apenn krwayab. Apenn krwayab. Ki nou tou ki si nou tande, nou tande, me li bon ki nou kontign repet li, zis pou nou konpran ki mwa ek ou, nou bizin travay pou nou amenn ikhlas dan nou leker. Ena Ali ibn Hussein. Ali ibn Hussein, se, nou tou nou konn Sayyidina Hussein, ki shahid dan Karbala. Me dan Karbala, ena enn so zanfan, Ali. Enn so zanfan, enn reskape de Karbala. Li apel Ali ibn Hussein. Li koni egalman kom Ali Zainul Abidin. Bann Shia konsider li kom le katriem imam. Ali ibn Hussein. Se ti zanfan de Ali radiallahu anhu. Enn dimoun ki bien koni dan so landrwa, pou so spiritialite, pou so iman, pou so taqwa ki li ena. Dan Medina, li leve kan tou dimoun pe dormi. Li'nn fini idantifie dan Medina ena 100 lakaz dimoun mizer. 100 lakaz dimoun mizer. Kan la tou dimoun pe dormi, Ali bin Hussein leve, li fer zot komision, li al kit sa divan laport, met zot dipin, seki zot pou bizin pandan lazourne, li fer sa, li al kit sa divan zot laport, li ale. Kan sa bann dimoun la ouver laport gramatin, trouv enn sak provizion. Li fer sa toulezour pandan 10 bann ane. Personn pa ti kone kot sa sak provizion la vini. Pou 100 lakaz. Pou 100 lakaz. Kan la li mor, kan la li mor, bann ki bengn li par laswit pou fer enn komanter, pou dir ki nou trouv boukou bann mark, bann mark, bann tras lor so zepol. Par laswit, zot pou lie sa. Kan li fini mor, lerla bann dimoun mizer, kan la trouv nepli pe gagn sak, nepli pe gagn sak provizion, lerla zot kone, ah, depi ki Ali bin Hussein inn mor, nou'nn aret gagn provizion. Vedir limem ki ti pe amenn sa gramatin, zame nou'nn resi gagn li, zame nou'nn resi trouv li, zame. Pandan 10 bann ane, 100 dimoun mizer gagn zot provizion san ki personn kone. Fode kan li'nn mor, lerla zot fer enn lien. Ah, nou'nn aret gagn provizion depi Ali inn mor, vedir limem ki ti pe amenn sa. Lerla, efektivman, kan parol mor, se bann ki bengn li dir nou trouv bann mark. Tre probableman par bann sak ki li ti pe sarye dan lanwit pou ed bann dimoun pov. Sadaqa avek ikhlas. Avek ikhlas. Nou pou gagn egalman dan zenerasion e bann sahaba e bann tabi'in. Kouma bann dimoun ti pe fer ibadat pandan lanwit, trankil, trankil. Ena dir ki bann madam dir ki mo misie fer ibadat, fer qiyam pandan lanwit, me mem mo pa ti okouran. Ena enn madam, li rakonte ki mo misie li anbet mwa kouma anbet ti zanfan. Li atann mwa fini dormi, e li leve trankil. Depi lor so lili, li fer qiyamul layl, li fer namaz tahajjud, san ki mo kone. Ena ki fer namaz pandan toutlong lanwit, toutlong lanwit. Kan pre pou fajar, lerla li koumans lir Koran for. Kan pre pou fajar, li koumans lir Koran for. Bann dimoun ki tann li dir, "Ah, aster la entel inn leve, li pe koumans lir." Vedir li fek leve 10 minit avan fajar. Zis pou derout dimoun, pou dimoun pa kone. Ofet, toutlong lanwit, li'nn fer ibadat, li pa les lezot kone. Sa se ikhlas. Ikhlas. Daoud ibn Abi Hind, bann tabi'in. Li ti enn marsan lalenn. So madam prepar manze, amenn, avoy pou li. Enn dimoun vinn kit so manze dan so magazin. Li pran so manze, li donn sa dimoun mizer. So madam krwar so misie pe manze. Apre pli tar, li retourn so lakaz, li fer iftar, li manze ansam ek so madam. Pandan 40 an, 40 an, li'nn gard roza nafil, so madam pa konn ditou. Pandan 40 an, li'nn gard roza nafil, so madam pa konn ditou. Mwa, mo gard enn de roza pou Shawwal, mo vini, to kone, Omar, pa fasil, hein, roza nafil la. Dir, ah, we, pa fasil, pli dir ki Ramadan la, sa. Sa, mo fer si pou li kone, mo gard roza nafil la. Enn roza, mo fer, mo garde, mo fer antie masjid kone. Be la 40 bann ane li gard roza. Personn, so madam pa ti kone. Se ikhlas sa. Enn indikasion pou ikhlas, se ki kantite ibadat nou fer an sekre, ki zis nou avek Allah Taala tousel kone. Nou pou trouv ikhlas dan ladorasion Allah, ikhlas dan qiyamul layl, ikhlas dan gard roza, ikhlas dan lakonesans. Enn gran imam, Al-Mawardi, li fer enn ansiklopedi, 18 volim, 18 volim, Al-Hawi, enn referans. Me selman li pa pibliye li. Kan li mor, li fer so zelev kone, mo'nn ekrir enn bann tex, twa aster twa to pibliye sa. Dan so lili kan li pe mor, lerla li donn sa so zelev pou pibliye sa konesans la. Kifer? Parski zot pa ti anvi ki dimoun arive vinn fer zot konpliman, ouswa dimoun inpresione par konesans ki zot ti ena. Enn imam dir dan nou lepok, ena boukou ki exper dan fiqh. Personn pa kone. Ena ki finn hafiz Koran, inn fer hafiz Koran. Personn pa kone. An sekre, an kasiet, san ki fer tapaz. Sa se ikhlas dan so zi. Ikhlas, se sinserite. Kot la nou travay, nou fer zefor, nou fer ibadat, zis pou lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn al-Mubarak, rahimahullah, se enn gran imam, touzour dan bann zenerasion apre bann sahaba. Li ti enn muhaddis, li ti enn ziris, li ti exper dan literatir, dan gramer, dan lapoezi, li ti egalman partisip dan jihad. Li vwayaze, li fer bann dars dan bann diferan landrwa. Dan enn landrwa kan li ale, li ti abitie trouv enn ti zenes vinn ekout li. Apre enn tan, kan li ena dan landrwa la, li pa trouv sa zenn garson la. Li dir, "Bann la, me ki'nn arive entel, mo pa trouve, ti enn ti zenn garson, ti abitie, mo pa pe trouve." Bann la dir, "Ah, to pe dir entel twa. Be sannla, to kone, li'nn pran larzan prete ek enn dimoun, 10 000 dirham, li pa'nn kapav peye. Bann la met kes, lakour inn ferm li." Dir, "Ah bon?" Li, "Be kot, ek kisannla inn pran prete?" Li dir, "Avek tel dimoun inn pran prete." Li al zwenn sa dimoun la. "Mo tann dir ki entel zenes inn kas prete ar twa 10 000 dirham." Li dir, "Wi, bon, ok, mo met kes kot kadi, la inn ferm li la, li ferme." Li dir, "Korek, mo vinn get twa la, mo vinn pey sa 10 000 dirham la, me selman ena enn kondision." Li dir, "Normal. 10 000 dirham, azordi, 10 000 roupi, setadir 10 000 dirham la, azordi, li vo plis ki 500 000 roupi sa." Li dir, "Definitivman, me dimoun pa vinn donn ou 10 000 dirham, li pa met kondision. Ki kondision to ve dir?" Li dir, "Mo kondision se ki mo pou pey twa la, to fer larg sa, to tir to konplint kont sa piti la, e ki fode personn pa kone kisannla ki'nn pey sa. Fode personn pa kone kisannla ki'nn pey sa larzan la." "Ok, to pe dir mwa." Finalman, li pey larzan la, me la retir so pret, ti zenes gagn so liberte, zame, mem sa garson ki ti fer det la, zame li'nn kone sete Ibn al-Mubarak ki'nn pey so det. Ziska li mor, zame li pa'nn kone. Se pou sa ki enn gran imam, ki apel Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir Ibn al-Mubarak inn ariv enn tel nivo par sekre ki ti ena ant li avek Allah. Tann sa parol la. Ibn al-Mubarak inn ariv enn tel nivo par sekre ki ti ena ant li avek Allah. Kot ou fer bann aksion ki zis ou avek Allah Taala tousel kone. Sa li elev nou daraja, nou nivo dan grad Allah Subhanahu wa Taala. Se pou sa ki Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir ki sak dimoun, nou bizin ena bann wird sekre ki nou fer ant nou avek Allah. Wird se bann adkar, se bann zikr ki nou bizin met dan nou lavi, enn bann form zikar ki zis nou avek Allah Taala tousel kone. Avan dormi, aswar, mem kan ou lor lili, ou fer enn form zikr, dizon ou dir, mo pou dir sink fwa la ilaha illallah avan mo dormi. Oubien mo pou lir Soura Mulk avan mo dormi. Oubien Soura Waqi'a, seki nou kone. Me nou inpoz lor noumem enn bann sekre ant nou avek Allah. Apre, dousman, dousman, ou ogmant sa bann sekre la. Ofiramezier ki bann sekre ogmante, se ou daraja ki ogmante dan konsiderasion Allah Subhanahu wa Taala. Se enn form, nou kapav dir, apel li enn konplisite ant nou avek Allah Subhanahu wa Taala. Baz, se ikhlas. Enn bann kiksoz ki ou fer, zis ou kone avek Allah Taala kone, pena enn trwaziem parti. Sa, li santral. Si nou vinn namaz la, tou dimoun kone. Tou dimoun kone. E la, se ki sa kestion de riya, fer kiksoz pou lizie dimoun, li sitan danzere, ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an permanans, li ti pe dimann Allah proteksion kont Dajjal. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe dimann proteksion avek Allah kont Dajjal. Me enn fwa li dir avek so bann sahaba, eski zot oule mo dir zot, eski zot oule mo inform zot, ki kiksoz mo plis per pou zot ki Dajjal? Ki kiksoz mo plis per pou zot ki Dajjal? Bann sahaba dir, biensir, ya Rasoulillah. Toultan nou tann ou koz konsernan Dajjal, se enn gran fitna, se enn gran tes. Ase Profet dir, ena kiksoz ki mo plis per pou zot ki Dajjal. Ki kiksoz sa, ya Rasoulillah? Li dir, shirk degize. Ash-shirk al-khafi. Enn shirk ki degize. Bann dir, ya Rasoulillah, ki ete sa shirk degize? Li dir, shirk degize, se ki zot prolonz longer zot namaz kan zot kone ki ena kikenn pe get zot. Zot prolonz longer zot namaz kan zot kone ki ena kikenn pe get zot. Omar vini fer namaz, right, kouma li rantre, al tous so boper. Li dir, la, right, ole inna a'tayna, hein, nou larg li. Amma yatasa'aloun. Zis boper, kan boper dir, mo gagn zann, mo dir, nou wali Allah sa. Dir li fer namaz, fer namaz, mo pe atann li fer roukou, roukou pa vinn ditou. Inpresionn dimoun. Donk, seki nou bizin kapav fer nou atansion, seki mem dan masjid, kan nou fini fer wazou, nou fini met nou bajou, nou fini dres nou bone, nou fini debout nou mousalla, Seytan pa pou kit nou. Li ena enn zarm redoutab, mortel, pou li polie nou bann aksion. Nou bizin an permanans, mem kan nou fini rant dan masjid, nou bizin ki an permanans, oh Allah, mo dimann twa proteksion kont riya. Oh Allah, mo dimann twa proteksion kont lipokrizi, kont fer travay pou lizie dimoun. Fer ki dan tou mo aksion, pran depi tipti ziska pli gran, mo fer li lakoz twa, pou gagn to lamour, pou gagn to gras, pou gagn to benediksion. Me anmemtan, nou terminn lor sa dernie pwin la, seki Ibrahim an-Nakha'i, enn tabi'i, gran savan, la li montre nou enn lot kiksoz. Li dir, si zame nou fini koumans fer namaz, tann mwa, nou fini koumans fer namaz, nou koumans avek enn bon lintansion. Ou'nn dibout ek enn bon lintansion. Kan ou pe fer roukou, dir, zordi mo fer enn zoli namaz, dan sak namaz, mo pou dir set fwa Subhan, dan sak roukou, set fwa Subhana Rabbiyal Azim. Mo fer enn zoli sijda, Subhana Rabbiyal A'la. Set fwa, 11 fwa, 15 fwa. Lintansion vinn pou gagn plezir Allah. Kan to pe fer roukou, oubien kan to pe fer sijda, Seytan vinn dir, "Ey, to kone ki arive, fer enn sijda kourt, parski dimoun pe get twa. Fer sijda kourt, tansion riya rant ladan. Dan sa ler la, fer pli long sijda ki ou kapav. Dan sa ler la, fer pli long sijda ki ou kapav." Parski lintansion se pou plezir Allah li. Seytan servi, Seytan li sibtil terib li. Li fer sa metie la depi plizier milion bann ane. Donk li vini pou li fer ou fer namaz bisiklet. Li dir, "Non, non, Bilal, pa fer long roukou la, hein. Bann la pe get twa. Prezidan pe get twa. Pa fer long roukou. Taye raze, fer zis trwa tasbih. Tansion riya rantre." La li danzere la. Tansion riya rantre, pa kas latet. Kan Seytan met sa, ou fer pli long roukou, pli long qiyam, pli long sijda. Parski ou lintansion prop se pou plezir Allah. 10 milion dimoun pe get mwa, ou pa kas latet. 10 dimoun osi pe get mwa, ou pa kas latet, parski mo fer sa pou regar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk nou, nou bizin kapav kone, pa les Seytan servi riya pou li fer nou fer bann namaz bisiklet, bisiklet. Donk nou dimann ki sa ti rapel la, kouma nou dir, se ki koz lor riya, koz lor ikhlas, li fasil. Me met li an pratik dimann 25 bann ane zefor, 50 bann ane zefor. Baz, se ki valer enn aksion depann lor ki kantite mo pe fer li pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann ki Allah fer ki nou tou ki isi, nou reysi kiltiv ikhlas dan nou. Ki nou reysi dan nou sinp, dan nou bann aksion pli sinp, dan nou bann aksion pli gran, nou reysi gagn kom lobzektif, kom motif, plezir Allah avan tou, e rien an retour. Nanye de lapar dimoun, tou de Allah e de Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann ki Allah ta fer ki dan sa Ramadan la, nou reysi gagn bann kado ki Allah inn ranferm ladan, ki nou reysi konstrir nou spiritialite, ranforsi nou linteryer, gagn plis khushu dan namaz, konstrir plis ikhlas, plis sinserite, e ki nou sort dan Ramadan avek plis taqwa, ki nou si rantre. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.